Mi yamada mas grandi di bishita awe tabata pa dialogo nacional ariba gasto di gobierno. Mi kier nos no por warda. Nos ta den situacion cu nos ta cu Hulanda, nos ta den situacion cu nos ta presupuestal, cu LAF, cu RAF, cu CAF, cu tur afnan cu bo conoce aki nana, pa motibo cu nos no tin disciplina riba nos gasto di gobierno. Y atrobe, si no tin discusion di medida, e gente papiando riba dje, y awe el a wordo reconoci, y mi ta kere cu nos tur ta boga pe. Mi ta contento di scucha for di ATA sigur, awe na vocifera cu nan ta sostene pensamento pa un dialogo nacional, caminda cu, por cierto, e siman aki mi ta dirigiendo un carta pa Prome Minister, como plataforma, atrobe, como contribucion na un topico cu ta importante pa nos tur aki na Aruba, cu ta pa tin e dialogo aki y pa nos por yuda gobierno y Minister Presidente como catalisador lo mester guia e proceso aki pa nos por yega na reduccion pa gobierno cu pa siguiente gobierno nan cu tambe bin y cu nos no ta ora nos ta den oposicion pa nos critica algo cu gobierno ta haci, pero ora nos ta den gobierno nos no ta haci loke nos a priminti den oposicion. Pa parti di dialogo nacional di bahamento di gasto ta netamente esey: bo mester cuminsa independisa departamento nan. El a wordo proba, wak ATA ta funciona perfectamente bon, ANSA ta funciona perfectamente bon, ora nos a independisa Setar for di telefoondienst, wak con bon ta funciona. Aki ey nos por drecha cosnan, aeropuerto, ora el bira un NV, WEB, Elmar, anyways, tur a mehora. Tin espacio pa mehora mas? Si. Kiermen gobierno ta hopi malo di mantene tur cos, di mantene edificio, di mantene maneho, di mantene compromiso nan cu e comunidad di Aruba, e henter e proceso di gobierno pa edificio, no, cuanto edificio para nos tin, pa nos no ta mantene edificio, anto si bay paga dobel ora na huur, pa sobre esun cu ta huur bo ta zorg pa tin e mantencion di edificio nan in place. RWZI, mi no tin ningun duda, mi ta sostene pensamento pa institucionalisa apart, independisa, si ta bay utilities, unda cu ta, mi ta kere un tremendo idea, mi ta kere nos mester haci esey, definitivamente mi ta sostene gobierno den esey, pero bon, pa just tira un cobransa di turista cu ta oneigen, cu ta contra ley eigenlijk, ley, ley moral, cu bo ta bay cobra un hende pa un cos cu no ta su responsabilidad. Siendo cu como gobierno, bo ta hayando 80 miyon for di turista adicional desde aña pasa via ATA, su cobransa di tourism levy, caminda cu bo lo por a cubri gasto nan aki. Y mi ta kere esey ta e punto nan cu nos bay discuti riba nan, pasobra si na cierto momento nos ta bay price nos mes out di mercado y cierto momento tur e cobon cu ta bay yega un punto cu ta bin abou di repente, pa e turista sinti cu tur loke bo a haci ta considera un vaca lechera, cu ta bay saca lechi for di dje, hasta pa traha bolo, no pa traha koffie so.